El tránsito de automóviles y autobuses se ha reanudado en el puente de Crimea después de la explosión ocurrida en el viaducto ese sábado. Las autoridades, que han llevado a cabo una completa inspección de la infraestructura, han determinado que los camiones deben atravesar el estrecho de Kerch por ferry. El Ministerio de Transporte de Rusia ha declarado que se ha realizado una evaluación inicial del estado del ferrocarril que transcurre en paralelo a la ruta por carretera y se han iniciado los trabajos de reparación. Un camión explotó, recordemos, el sábado en el puente de 19 kilómetros de longitud, provocando el incendio de 7 tanques de combustible de un tren que circulaba en dirección a la península de Crimea. 3 personas perdieron la vida en la explosión.